ṭawngṭainain inthum la. Insung rorel ngaisak lo in ni chun insung mawphur ngei ti. Nu le pa inrem lo, insung hring a fel ngai naw hi. Hmusitna, inselna, invukna, insunghai chu la ki le la chim ngei ngei ti. Nuhai lo ngai ro, in nauhaiin an zui che. Pasal inza lo, sel hrat le hrang sitna. Khawlai mi bek bek, fimkhur lo in ni chun insirin mitthli luong a ti. Nu le pa inrem lo, insung hring a fel ngai naw hi. Hmusitna, inselna, invukna, insunghai chu la ki le la chim ngei ngei ti. Tlangval lo ngai ro, insirin hung kir ro. Inruk ching mi le zu dawn mi ni chun, insuol ching mi le pawisa khel mihai chu na ki le la bo hmang an ti. Nu le pa inrem lo, insung hring a fel ngai naw hi. Hmusitna, inselna, invukna, insunghai chu la ki le la chim ngei ngei ti. Nghak lo ngai ro, in lampui ṭi a um. Khawvel mawina lo, in ni mum sawt ta i. Tho la, i sandamtu cross chu put ve ro, sungkuo chim indin ding ei nih. Nu le pa inrem lo, insung hring a fel ngai naw hi. Hmusitna, inselna, invukna, insunghai chu la ki le la chim ngei ngei ti. Nauhai lo ngai ro, nu le pa thu zawm lo. A bo khel hlip le inruk ching nun sitna. Hremhmun mawng dap ding i nun danin a zir, sungkuo suk chimtu ning i ti. Nu le pa inrem lo, insung hring a fel ngai naw hi. Hmusitna, inselna, invukna, insunghai chu la ki le Chu Pastor mi ko pek unla, Pathien thu fa tek chu ngai kan nuom a nih, mi lo hril ro aw. Pastor chu ieng ti ti le boss? Ka lungril a buoi zo vong a nih. Pastor chu a hung ko sien la, Pathien thu mi hril sien la ka nuom a naw. Isu'n a hmangai che an ti chu ti. Ruta ni Isu'n a hmangai. Koi a nih, koi, koi, koi. Koi ni, koi. Ana, fim in la thaw maw? Fim thaw hun ni ta lo va. Zan thil thua ei hril ni bo thei ni in hriet naw maw? Boss, takin chuong chun ti nawk la. Number 4 thaw dan min chuktir a. Thil rawk dan min chuktir a. Tu phing hin maw? Ehe, khei, nang i maw hi mi thaw. Ka naupa ka hri sai khit an naw maw? Kam ding ni lo, kam ding ni lo. Kam ding ni lo. Lo thaw ro, lo thaw ro, lo thaw ro. Lo thaw ro. Lo thaw ro. Ken ti thaw ka ta. I ching ta lo ding i hriet am? Boss. Vai khom hi i kutin i mi khawk ta lo ding. I hriet maw? Yes, boss. Inṭhu ro. A naw le hang fe se na ka che aw. Pastor chu voi khat chu kha kan ngirhmun mi hriet a. Vai chu pastor chu mi lo ko pek ro aw. Aw, i ti chu naw ni. Fel thei ni, kan try che. Chibai, chibai. Kha, ka naupa hai khom kha la hei chibai sa unla. Maw. Pawl nawk ding a ni kha. Ni raw se, vai chu pastor mi lo ko pek unla kan nuom kher el. Kita, nang, i lo chibai ta ding. Ana, in mi fe san el ding chu khu saw ta nge a bai. Pastor pa chu mi lo hung ko pek ro aw. Lo hung ta ro aw bai. Ro, ei insung i hriet. Maw. Lo hung ko. Aw, ni raw se, ni raw se. Lo ṭhu ro nangni, tu min thaw ding a la. Ken la van thlang ka tih. Lo thu thawk lo. Ni raw se, ni raw se. Pastor chu in mi lo hung ko pek hung ding aw. Bai, kei ta, mu ha. Khom dan an hoi naw ni hang bar ka tih. Bai. Boss. Ro bai, khang kha chu ka thaw ngai ta naw nih. Mi hre thiem ro. Hieng inrui thei thil, inrawk ti hai hi ka thaw thei ta naw nih. Ka sungkuo in, ka sungkuo chim indin thar dingin kei chu Pathien kuoma ka hringna kan hlan fel a nih. Khang kha chu ka thaw thei ta naw nih. Inrang dawn la la fa ro. Boss hai kuoma i thu tiem hai thei hlan ta. Khutaka ei thil thaw lai in tiem hai kha. Ka hriet a nuom bai. Kha chungthu khan chu mi ngaidam ro, in hrietthiemna ka ngen a. Nangni khom Pathien kuom tieng hung kir inla ka nuom. Nitin ka ṭawngṭaina, ka ṭawngṭaipui hlak cheu a nih. Ei boss pa khom. A le, vawizan chu. Ti ta, Steve. Nangin vawizan silai chawi ve ta ro. Fimkhur te ko ta ni, hriet am? Fimkhur. An le. Suok ei tiu aw. An do. Vawizan chu ka chak pet a ni, English maw. Boss, poisa le mobile ka hmu. Khi ka ta ding a, boss. Mobile chu va sik ro. Tu zet hin chu ka hringnun hin number 4 injection-a lungngaia indawm kun zing el chau naw hi chu hmabak umin ka hriet ta nawh. Khawvela hin iengkhawm beisei ding le hmasawn ding neiin kan hriet ta nawh. Hienga hun hmanga chatuon hremhmuna inher liem chau naw hi chu. Hi khawvel hringnun hi chu duthusam vawn phak nawna, ṭha ei ti dan le ei dit dan inherpui thei lo. Remruottun iengkim a ruot fel sa lampui chu hrawin hringnun chu a fe pei lem a nih. Hey, la tho ro. Isi ni sai. Kha, si tha ro. Ve ta naw. Tu ham a nih. Fimkhur ngai leiin. Ve nghal ro. Hriet am? Tu la fimkhur ngai naw, a ruk en en ro. Hriet am, tu ham a nih. Boss, James a nih. Pahin ni, boss. Pastor pa hung pui ka ngei ngei ding. A poi naw, ṭha deu nei. E, James, nangni ni. Oh. Ṭhung, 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 ṭhung. Ana tlang tieng le sak tieng le kan zong che a, call lak ka lo che. Oh, ei buoi a ni kha. Ṭhung, ṭhung. E, kha pastor pa ta mi ṭhuoi a. Oh, ma khan nang ṭhuoi roi ta. Pastor pa, i hril ding khawm kan hriet a. Hi, kan lo siem zo vong ta si a, number 4 injection met kan ti aw, chu hnunga chun i nuom nuom i mi hril khum ding ni raw se aw. La ta ro, la ta ro. Pathien thu na tlawmte nei ka ta, hi vawizan James-in. E, la ta chuan ni chun. Si thla ro. de aw, lo indam nawk. Hril le, Pastor pa, kan ngaithla. Lawm a um e. Hi in ruolpa James-in ṭhahnem a ngai a, in ta dingin a ṭawngṭai nasa thei khawp el a, hi vawizan khawm inhman le inhman lovin, hmun dang dang kan cheu a hi. Pathienin rem a ruot ning a ta, kan hmu thei lo cheu a. Te khawm tharin Pathien kuoma lawmthu hril ka nuom a. Chun hi vawizan ei hmu ta si si an le Bible chang suklangna tlawmte zuk nei ka ta. Ephesi bung 2 chang 4 le chang 5 le chang 10, chang 10. Tieng lam hma le, tieng lam hma le. Nisienlakhawm Pathien chun lunginsietna hawin a mi hmangaina nasa tak, a mi hmangaina nasa tak lei khan, ei bawsietna leia thi ei ni lai meu khawmin Krista ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna sandam ei ni ta. Thil ṭha thaw dinga Isu Krista chun siema umin ama kutsuok ei ni si a. Thil ṭha thaw chu ei umna dingin Pathienin a buotsai lo. Pathienin a thu ei zuk tiem chu thil mal mi sawm pek raw se. Hi khawvela hin hlimna le lawmna a kim thei naw ti hi kei nek hmanin in hriet chieng ka ring a. Hieng inrui thei, ganja, drugs number 4 hai hin taksa le thlarau thina an tlun ding cheu a nih. Chuleiin in taksa a sie hmain le in thlarau a thi hmain Pathienin a hmangai cheu a nih ti hi ka hril nuom cheu a. Pathienin keini ang, keini khawm, keini ang bawkin a hmangai cheu a nih ti hi ka hril nuom cheu a nih. Chuleiin chun hi ei khawtlang, ei kohran, ei insunga sie zo ta, kir nawk ei tiu a, indin thar nawk ei tiu, Lalpan a mamaw cheu a nih, ti chu ka hril nuom cheu a nih. Tlangval, Isu Kristan a sandam ta che a, nang khawm zu le sa, drugs hai maksanin Isu Krista hnung zui ngam i ti? Pastor, zui ngam ka tih. Lawm um khawp el. Tu khawma mi hmangaitu um ta naw ka sawn a, Isu Krista mi lo hmangai ni maw? Ni ngei naw nim, Isu Krista chun hma inthawk khan a lo sandam dai, a lo sandam dai ta che annawm. Tlangval, nang te i ruolpa angin zu le drugs hai maksanin Isu Krista hnung zui ngam i ti? Aw, zui ngam ka tih. Lawm um khawp el, Pathien ropuina chang raw se. An le Sawma, nang te, i rawihai hlak hi Isu Krista a sandamna hre chiengin zu hai, drugs hai maksanin Isu Krista hnung zui an nuom ta a, nang te iem? A ni ngei, Pastor pa. James le khawm, James khawma a mi lo hril rawn ta a, kan hriet a. Hienga drugs number 4 hai ka thaw khan ka lungril tak tak an mi hnem thei naw a, ka beidongin ka um hlak tho a. Zu ka dawn a, ganja ka hawp a, inhawi ka ti chuong naw. Nuhmei tieng kan hnel le khawm inhawi ka ti chuong naw. Vawizan inthawk hin kan insung, ka nu le ka pa hai khawm kan chim si vawng ta, kan intar si vawng ta. Sungkuo thar, sungkuo ṭha mi entawn tlak ni dingin, kan insung indin nawk dingin ke pen suok ve dingin Krista hmingin kei khawm kan tiem ve. Vawizan chu Pathien thilthaw an lang a nih. James, an rengin hang chibai phawt ei tih, a ropui a nih. Ni maw? Ei tiu. Chibai tiu. Pathienin ropuina chang raw se. Pastor pa. Hi ralthuom hai kan nei a. Hin thil pawi tam tak kan lo them ta a. Zinga inthawk chun Pathien ropuina dingin hi phum hmang tang kan tih. Ropui. In syringe hai, in drugs hai le in zu hai hi Pathien ropuina dingin raw hmang ei phalam. Pathienin ei pa thu pe ta. Ei silai hi chu Pathien ropuina dingin ei phum hmang a ngai. Thil insiet nasa tak ei tuok ta. Khawm, Pastor pa chu lo.